kogogo, ngiyakhuleka komkhulu, ngiyakhuleka kokhulukhulwana, ngikhuleka ey'ndlondlweni zonke izinto ezimhlophe, ngikhuleka komavula akuvaliwe abavula imizi yamadoda, ngithi bayede makhosi amakhulu, ngithi bayede ishintshane zomoya, ngithi bayede ndlondlo ezinhle, ngikhuleka phansi ey'mpophomeni, ngikhuleka emifuleni, ngikhuleka emadamini lapho kuhlala khona iy'ndaba ey'nkulu ey'ngabonwa ngamehlo, khuleka emahlathini, khuleka emathafeni, khuleka ezintabeni, khuleka kuzo zonke izigodo, ngithi bayede makhosi amakhulu, ngikhuleke kocamakho, ngithi siyaqamakisha, ngithi thokozani bogogo, thokozani bogogo, ngithi ngiyakhuleka kwenkosi enkulu, ngiyakhuleka kunina amandawo, khuleka kuzona zonke iy'ndondlo ezinhle ezimhlophe, ngithi bayede ngithi bayede ishintshane zomoya, ayikho into